je santi tamhinani je rapist khainaino kothor sasti marinai, ekhe phasi order marinai dusi borokno. Ar jara oro nirdos, niroporad, niriho borok bazar khai tongmani, bebosa banijyo khai tongmani, a borok wak bwtwi, swi bwtwi, musuk bwtwi riphrigwi bukha tankha. O borok rok je bongni je khoti wngmani, o khoti purono marinai, hai kheno ma khla laikha. Tabuk hwnkha hwnkhe khoti puron oboisoi manani dorkar. Oro jodi ang sanani muchungo, obo kuno wansa Tipra hin samaya. Oro jodi wanjwi omo hai khe riphrigwi bujagwi tokjagwi tongkha hwnkha hwnkhe, oro montri khorok bwswk phaikhamu, state ni montri khorok bwswk phaikhamu, oro state ni montri khachigwi ma phaikhamu. Hwnkhe tahole Tiprasa ma baino khachigwi sokpaiya bwle, norokno khoti puron rinai sabo tamo wngkha, sabo tamo wngkha, list nahakhamun. Ar oro jodi Tiprajwk bwrwi ya, wanjwi bwrwi hwnkha hwnkhe onno rokom bichar mankhamun. Onno rokom bichar mankhamun, onno rokom case wngwi thangkhamun. Aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai, thansa ma tongnai. Chwng kuno oro danga khlainani muchungya. Chwng 80 soni danga manjak phainairok, chwng bukto bugi danga tamono hin chwng saimano. Chwng kuno dino danga khainani riya. Norok tamhinani milai misino ma tongnai. Phiyaba jodi chini problem no solve kari riya hwnkha hwnkhe, chini manthaino, chini santhaino, chini demand no chwngno puron khai riya hwnkha hwnkhe, andolon mwswk bai muthupjagla. Andolon mwswk bai muthupjagla, halahali bazar no chwng bondo khai ri rinai. Chini Tiprasa rok je bazar thang tongmani, chwng abo bazar bondo khai rinai, nahoi bazar kwtal ma khuluk lainai. Nahoi bazar kwtal ma khuluk lainai. Omo hai khe jodi step nahakha hwnkha hwnkhe, borok no agugwi ma phainai. Phaidi bara kok saya, chini bwskango teibo chini okra rok kok sai khwnarino, to phano bwrwi wngwi ang kisisa ma sanai, phaidi chwng bwrwi rokbo kisisa chwng tongmani chamani chwng abono bo poriborton ma khlainai. Ar bwrwi rok je jagao bwrwi rokni ijjot kwrwi, a somaj je somajo bwrwi rokni ijjot kwrwi, a somaj kuno dino unnoto wngmaya. Je jagao bwrwi rokni ijjot tongo, a somaj arono unnoto wngo. Aboni bagwi nai ang koboknai takhuk tei bukhuk songno, chwng somajni hoitebo chwng bwrwi rokno ijjot ri phaikha hwnkha hwnkhe, bwrwi rokno khorai ma phainai, cheraini simino buma bo bwrwi rokno khorai ma phainai, tong kaham tongwi thanani, cha kaham chawi thanani, bwrwi rok onek kothin hai se, bwrwi rokni tong belai kesep hai se. Chwng yapri yasa barokna hwnkha hwnkhe chwng ta uansuknani nango. Nwng tabuk nai, jodi chwng prosroi ri tongkha hwnkhe, tini oro bo chwng uansuknani nangnai. Chwng kaham khe ma uansuknani nangnai, gobir khe uansukdi. Je tam bazar hinwi no bo? Halahali bazar. Halahali bazar hai bazar kotor, omo hai bazar kotor kwrwi nong yango. Chini yang Khoini porjonto nong Halahali o ma phaio. Pun painani hinkhe ma phaio. Waksa painani hinkhe ma phaio. Onek, onek bazar kotor. Tamo khe tasin chini ani purbo bokta sai thangkha. Oro o chini pahar oncholni borok rok bo mwkhwtwng thaikwtwng pahar oncholni je mwkhwtwng tongma rok a borok twi phaio. Tai chini oro bebosa khainai rok tongo, wak bebosa khainai rok tongo. Nwng oro o rape wngwi, rapist no romwi je dusi borok no bulai kha, ako kha, hima bai se nwng oro wansa Tipra se nang thanani, abo to kok ya bwle? Abo to kok ya. Nwng oro o wansa pan se wngthun, je dusi no nwng dusi ma hinai. Nwng wansa, nwng oro rape khaikha Tiprajwk no, Tiprasa rok oro o sojjo wngliya, je dusi no nugwi bulai kha. Tai bole nwng bazar khainai rok no tham tham bui nai, musuk butwi bui riphrigwi, oneke tanjakha, oneke bujakha, oneke twima o bakhlai laiwi twima twi kosok kha, bwrwi porjonto yokliya, rang puisa to bebak no, bebak no manliya, haino bwla na, aro o mangso phalai bo mangso twlang maliya, je phalmani phalka pocket o dakhai bo pocket o sogwi kena, je aro o bini je bakso tongmani, rang damani bakso, cash bakso tongmani, abo to kwlangno thamai kha. Omo hai khe chini borok rok rang puisa hoite nini mal mata tunai rok, nini oro o bebosa khainai mal tunai rok, kaisa phano borok talang maliya. Abo phaiwi police rok bai phaiwi teisa naiphai phuru hwnkha hwnkhe abo kaisa phano kwrwi kha, mal to kwrwi khano, bongni khe cash bakso rok jotono khitarjak. Hai kheno chwng sai mankha. Tini ang sanani muchungo, je kunu wanjwini bazar wngthun, Tiprasa bai, Tiprasa khe painai. Chini borok rok khoroksa phano bebosa banijyo khaitani, chini borok rok bebosa banijyo o kotor kwrwi kho. Kaisa phano wholesaler rinai kwrwi kho. Phiya ba wanjwi rok hwnkhe wholesaler hoite arambo khlaiwi nai, boro boro business khlaio. Phiya ba chini borok rok amswk khe business o chini borok kwrwi ni bagwi nai, chwng hwnkha hwnkhe wanjwi ni thani no paio, je porishrom khaiwi, je porishrom khaiwi rang man, rang tongmani, je family o, je songsar o, doinondin je jibon ni je jata nangmani, joto chwng wanjwi ni thani no ma paio. Tini oro o Halahali bazar o jodi Tiprasa thangya hwnkha hwnkhe Halahali bazar choliya. Halahali bazar choliya. Jodi Tiprasa wanjwi ni thani painani bondo khai rikha hwnkha hwnkhe wanjwi ni business choliya. Haino ble tabuk hwnkha hwnkhe norok je shanti boithok.